sakali, sakali basuo, ko pasan dalam. Lengkok salagu lai dari Aki Balado. Jalehnyo main, oi mamak denai nan kanduang, oi urang koto. Manga basabe nan kanduang, oi, abih siang. Manga basabuik nan kanduang, oi, punyo si Ayu. Ndak jadi acara do, Pani. Yalah dari Mak Meh, kato bajawek, gayuang basambuik, bapasan ka bajalan. Iyo, yalah. Awak nan tuo ko manangguang ragam, ko bajalan. Yalah. Dari Dakudun. Dari Dakudun, salah pantun Ayu sabanta dulu. Gaek urang koto, Ayu urang piliah. Indak badunsanak bagai doh, indak bamacam-macam. Yalah, dari Mak Meh, kalau beko agak jadi beban. Nan basalendang merah tu pulang salamo lainnyo. Abang Dodo manjawab pantun. Tolong. Oh, dari Mak Udo sato banjo, jo bapanjang jalan lagu mereka, sampai-sampai malah ka Wijaya. Tolong ayo, dari Uda Kudun, Mak Amir, Mak Udo, Bang Jo sato rombongan. Tapi malah tu, bajalan lagu bapanjang. Sabuiklah sajo nan katuju dek Tuan, nan kanduang, nan katuju dek Tuan. Iyolah dari Ayang Lauik, kalau baitu agak agiah lah Bunda, sanang buliah lah Bunda. Nak sanang bana ati ayah Udun tu, ko baca dari Ayang Lauik. Katolah Bunda, sanang buliah. Dari Abi Malano, bukan yang pertama. 22. Ucapan selamat bagurau kepada Bapak dan Ibu di sana. Mudah-mudahan Ibu sampai kembali. Basama pulo kandak dari Bajolang, Syekh Rajo Dato, kabun padi satu daerah. Iyo, aman tu, dah aman tu. Nyo kan ayah tu tigo-tigo. Tu kan Umi tu, oh. Indak tu dah. Sabana masuak lagu ko di amak-amak ko bacambaran. Tolong sanang mulai main, pasan dari Bapak PKT. Woi. Alun lah tadanga. Marancik kariang baa pulo di lagu tu. Terus sangat. Kalau bunyi layak ko pasal Nabi. Yo, dari Mak Ujo, sayang jo Bang Jo, bapanjang lah lagu nan iko nyo, Bang. Tapi lah tadanga nyo, nan di tangah nan alun tadanga. Ko pasal dari Mak Ujo satu, Bang. Oh, dari ayah. Yo, ndak amuah lah dari Bang. Masak urang nan naiak, bunda nan naiak ciek, ko pasal dari ayah. Iyolah dari Abi Malango, basaba ilah ayah dulu samantaro nyo, Bang. Sabalun ditikam dek urang nan di tangah nyo, sana mulai urang Cikariang nyo. Tolong Umi, sana mulai. Sabalun di tangah. Lalu lah dek Umi. Lalu lah dek Umi. Remo lah dek Umi. Haruslah ku terima cinta kasih sayang yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah bila mencintaiku, apa yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Yo, dari Abi Malano. Kalau tipak di Abi, ndak ado kata manyesal doh, Mi. Nah, sana buleh lah, Mi. Tapi jan sampai lah kalua aia mato, Mi. Ko pasan dari Abi. Aduh. Kalau di video call tu mah, kan, inyo kan kamera muko ko. Jadi, si boleh kan lawan tu, inyo latihan lah. Dan itu orang kan ada. Haruslah ku terima cinta kasih Abi Malano yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Apa yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang lain. Yo, yang kita saja, Pak. Agiahlah kandak dari Mak Udo Seto Banjo. Lalu dari Bunda. Dari Ayah. Bunda dari Bunda. Lah dari Ayah. Kita lah Bunda. Iko lagu ka sabananyo kandak urang Cigayuang kamaren. Nan amak Malado tingga manunggu sajo, noko bajalan. Yo dari Mak Mudo sato Banjo, bajalan lagu dari Koya. Sana mulai dari tangan. Dari lagu di bapanjangnya, maka tu bajawek goyang basambuik, batanyo saketek ka Mak Malado. Baa agiah ka Mak Malado, padek banyak kandak nan kini, sadang lai lo bini duda. Batanyo ka Mak Malado. Lah dari Ayang Lauik, papanjang adalah lagu dari Konyopan. Layek jo laurah nan babaju sirah Konyopan. Cuman pailok e duduak saketek iyo, jan manggaik iyo, lesek nah kaki kan Yuna nampak doh, ko pesan dari Ayang Lauik. Pailok e duduak saketek. Kalau Arjuna, Ayang Lauik ka disabuik, tagah dek kami, mamak kamanakan iyo sajak dulunyo. Kalau indak dek mamak, apolah ka disabuik. Mungkin kapeh Arjuna iko ka kuciak agaknyo. Dari ada kebun, ya, mamak, mamak, kanakan, kanakan. Tapi parangai mamak, ampu kaki kamanakan, cukia-cukia sajo di mamak. Mamak ai ko, kanakan ako. Parangai ayah jan disabuikkan. Urang jo bunda alah tahu. Katonyo kami pulo, oleh ayah tuduahkan. Jalehnyo ayah punyo karajo. Bila mancintaiku, karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa suamiku. Dari Bang On, kalau bagak dia nyanyi, selamat bergurau samalam suntuak. Apa jaga lagu dari kau? Pulang ayo. Maninggakan lagu nan iko, kandak dari Abi Malano. Lagi pulo kandak dari Bajolang, sajalan jo dasan pagurau dari Jaduku. Ucapan selamat pagurau kapado mamak sarato dunsanak. Nyuban, sabanta ko kami tapek manis. Masuak SMS Yanti, lansuang barangkek kami ka siko. Lagu wajib ko nan takana, Kambun Pagi, pesan beliau, 20.000. nagari bapanjang. Baru lah masuak SMA Sati Sikarak Medan. Intan nagari. Tibo di siko. Ndak maren bagai dah pun sadar. Om dari Bang Deden satu rombongan dari Pelumpang. Karajo mulia intan nagari ucapan selamat. Jauah jo dakek lai datang. Jalan itu abang Jo tangis aia di ulekan. Buanyo tolong baliau. Buanyo tolong baliau. Ayah talah makmur. Iyolah, salamaik bagurau samalam suntuak. Dari Datuak ka kayu mulia, tibo saingga jo intan nagari. Cuman nan bajolang juo nan tibo-tibo ko basamo. Iyolah, dari intan nagari. Oh, tuak, tuak, mamak bajolang, mangama lapiak, iyo, di siko cako, mako baca dari intan nagari. Dari Mak Mudo, Sejang jo Banjo. Ramai dah barasaki kali. Iyolah, dari Mak Mudo, Sejang jo Banjo. Bapadang 10 rinyo, basongsong limo, yanti jo rinyo. Dek intan senior keluarga, oi malam ini kan lai datang. Ka malam ka gadih bahu, di nan lanyah suluah panjang. Di nan lanyah suluah panjang. Oi, antahlah dah bajolang. Iyolah, dari bajolang, lagu dipapanjang. Kato bajahik gayuang basambuik, bapasan ka intan nagari. Indak bajolang mangama lapiak siko do intan, tapi nan mangama lapiak, malano tigo pakaro, dak kudun sato dak PKT. Nan ambo tapi manjis mangama lapiak juo, ko baca dari bajolang. Pasan ka intan nagari. Dari intan nagari, kalau nak lapiak jo kandak bangun pagi di siko do bajolang, samo ka sano kito pai juo. Bakilek bana dek intan malam ko. Sajak galeh lah balabuah kini. Barakalah ambo nan banamo, kalau dek mananti, kalau dek mananti, oh ya, antahlah ya. Dari senior keluarga, Bapak. Panjalah lagu dari ko, kato bajawek gayuang basambuik. Baa indak ka bakilek intan nagari pulo. Baduo nan manggilo, iko basadang-sadang. Bakilek a nan ka indak. Ilah dari yang lain, dari papanjang. Kato bajawek gayuang basambuik. Kini lah baru ambo tahu doh. Patuiklah indak tibo intan nagari tampek Mak Lauik ka batanggo doh. Apo sadang ado di alih jauah. Barikanlah uda bajalan. Lai jo dasun mano tibo, oi, bamintak ka ambo bagi. Taibo hati nada. Yalah, SPH tadi sambutan dapat. Lagi papanjang, sampai gurau samalam juga. Kepada Mamak Dewi Sari. Lagu labiah di meja gitu, kamu nak kau kadak mak kami dulu. Dari kamu pagi. Saluang tu, Ama Pidi ado yang buih dari kalera. Basaba pulo batali sabatih tapak. Wah. La, la, la. Oh, lagu La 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 itu ya? Oh, itu. Oh. La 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 La. La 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 La. Oh, Ayang Ayu ucapan selamat barulang tahun ka Bapak satu. Mudah-mudahan sukses sampai selesai. Dari Ayang Ayu, lagu tari. Nya Ayang Ayu Lasturi. Ini lagu Ayang Ayu. Ka Padang Panjang. Saluang sabana gagah. Nan di tangah lo naiak agak sadabu, balo main. Om, pasan dari Abi Malano, kato Yang Ayu, sabanta intan, sadabu lai lah, agak bumi naiak, ko pasan Abi Malano, kato Yang Ayu. Tu ko ndak tibo Mak Sani tanggal 24. Ko macam dari Mak Lain. Iyolah, dari Intan Nagari, kalau baitu agak kena nyobat. Nan di tangah dan lainnya. Dari Intan Nagari, tolong, nan di tangah. Sutan Nagari ko indak tibo bana, tapi wakil baliau lain. Nan indak pambayan awak. Nampak sana buliah lah. Ko pasan dari Mak Patiah bana. Nak cukuik bana urang bapambayan samalam kini. Dari Mak Patiah. Kalau itu agak dia, tolong di, kau ulang apa tu sabanta kawan. Dari Mak Sani bana. Saya diam aja. Diam, diam. Ngeco, ngeco. Alah ngeco, ngeco. Alah ngeco, ngeco. Iyolah, dari Mak Sani, lagu Lubang Panjang. Tolong Yati jo Layek sanak buliah jawaban. Apa pantun baliau? Ujanlah hari tangah hari, malimpah aia sawah lapeh. Ka parik usah dipandakan, pandakan sajo ka sawah panjang, pambuluah nan dek ditimbun. Saketek pasan bakeh Yati, kok gadang niaik dalam ati dia, tibolah sudi jo siasek, nan raik usah dibanakan. Masuakkan Mak Sani ka dalam perang, katokan untuang minyak arun. Ko batua. Kalau ti dari Mak Sani bana. Ya, dari Ayang Lawik, pasan ka Yati, lah banyak urang pambayar tiko ti, piciang mato se lah, nan ma nan tacukok lah iyo tu. Op, dari Mak Sani, baulang pantun sabanta, ko baliak. Ujanlah hari tangah hari, malimpah aia sawah tabek, ka parik usah dibandakan. Bandakan sajo ka sawah panjang, pambuluah nan dek ditimbun. Saketek pasan bakeh Yanti, kok gadang niaik dalam ati dia, tibolah sudi jo siasek, nan raik usah dibanakan. Masuakkan denai ka dalam kutang, katokan boto minyak aia. Dari Mak Sani. Iyolah, dari Mak Patiah, Yanti jo lah naiak, dahulu Bupati lalu nan itu. Ti, oh, ti, ti. Di Mak Patiah Yanti, nan pambayia ndak bapikia bana tu. Nan sayang Mak Patiah ka Yanti co itu juo. Malah batambah banyak, ko basampai. Batambah labiah nan lain. Tolong, Ti. Yalah, dari nagari di Lago Bapanjang. Saketek pasan ka Mak Mudo, jan manangih lo, Mak, Mak. Banyak bana pambayia malam kini, salim sajo balakang, Mak. Kan bapasan dari nagari. Di indak se, Mak, lalu. Dagiahlah dulu kandak Mak Sani ka lagu pantas, ya. Jangan salah manilai. 25.000. Di lagu nan iko tatumpang salam kapado mamak sato dunsanak. Salamaik bagurau samalam suntuak. Dari Mak Sani, jangan salah manilai. Deh, lagu Mak Sani leh. Kau selalu. Ini nanti malah. Apang kudu, lagi. Nak sanang ati bana kau pulang kini. Jan manakuah cai, bari Mak Sani, caliak Apang kudu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku, ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Dalam tadi rasa pengrajin itu hasil yang berjalan. Kau akan menyadari. Yalah, gurau kami sampai di siko, niat talatak taturun, tasingguangkan aia, rela dimaafkan kita. Salamaik jalan ka jalan, tantu datang dari Jalikuah. Sarato rombongan dari nagari senior, Abang Ejen, dari Uko Jalikuah dan Ibu, ya, gurau kami sampai di siko. Oi, tapi kalau siang-siang berhadiah. Siang-siang berhadiah. Dengan semua sikap dia. Selamat malam, Uda Epi. Cinta ka cinta je lah. Kandak nak samo babari, mak pintak nak samo balaku. Dari pihak tando sarato hubungan, bakandak lagu Karatok Bonjo. Di lagu nan iko salam kapado mamak. Ngetok ngonjo lagu nan, eh. Gurau samalam suntuak. Basaba pulo Ngeri. Kandak dodon sarato katutu. Ngegu ngetok ngonjo. Dari dakulun sarato rombongan dengan. Mencak ngedeng ngelang geni. Mencak ngedeng. Diagiah lagu ko mai, au, ai. Dibari lagu Karatok Bonyo tiok bakanak lai dibari, duduak nan kanduang di nan tanah batuah. Bialah iduik ko mai, aoi, ai, oi. Bialah iduik indak ka kayo, sainggo cukuik alah jadi, nan pokok batin lai sanang nan kanduang. Bialah dari Dapatiah, Saidiang Palindra, sarato Datuak Dakayo Mulia, papanjang jolah lagu dari Koriban, 50.000 lai. Basonsong 40, mandi ari lah larik malam, buko jajangko lah tibo, gurau kami sampai di siko. Basamo jalan Dapatiah, Palindra, sarato Datuak Dakayo Mulia. Dapatiah lah baliak ka Tambangan, kami di siko kana lah juo. Ka langik bana dabiah nan tabang, nan mangkala nan bek lalu ibo. Iyo. Ka Padang Panjang ko mai, Ka Padang Panjang balatuan bialah denai, ka Bukik Tinggi nak samo kito lai.